tei bo oro jaga tongo tei kisa kok sanani musukha salbrum brum jeng tabok mobile ni juk orthat net ni juk jeng jotoni yagon mobile thaisa thaisu hamo haya phana tuilai tongo jeng mobile ro nugu sini pike patal konna jomatia bo belai khemia dipor ni simi boni kaisa media ni torok theke YouTube channel ni hoiteke news channel ni hoiteke nukjakha buba grana product thanui saknang ya khlai rang thungui borok rokno bibranto phanangu oma hairok gatma sik bo buba grana saknang yang khaba boni ni slai raifa nang thung baja safa nang khlai thung dini boni jari ning din salsa lama ka hawo bu phaikha pia tabok tama bung khanang buba grana saknang yangai tabokai serai rokno thungui tibramo thani boro rokno thungui takai lama koro rokno nai tongo om haising siboni bukuni ko nung belai lai khable nung ke boro ni briba nung patal kenya jomatia namle ang bolonat jomatia ang ukok no sawon no nino om hai kok kara nung kok samani beri tutui nung tek sal no ui tongna tongmani অর্থাৎ নং বিজেপি ni খরকসা মন্ডল প্রেসিডেন্সি নং প্রেসিডেন্ট তুই ভাই কক no sama khaba নানন কে কক ফিরক মাই মাই দে নং কামা কে ni torno nung sedi কোনো কারণে বুবা গ্রাও হাঙ্গা সাইডো দেরা খাংকে BJP ni neta rokno ba netri khlai tongnai rokno khorok safa phiyogya TUIPC no hoite khei chini NGO no hoite khei tipra motha hoite khei UDROC te tipra motha song YTF TWF joto je tipra san neta BJP khlai tongnai rokno khorok safa phiyogya so khlai bai ke ni rokno tama khlai chung naigeran nironi je tongmung sa mung je WhatsApp group rok khalai podre pod borok no pudimani ta thai painai rok kokthar painai rok tamang khabani ro nas basa nung borone ek sonta khaidi borone bumung khoi hoito nung tipramo tha borong nung kok sadi saja ya kung khangke nung tamang borone bumung khoi product phu ram podo phu biang Purno Chandra phu biang Robindro Yacheng phu nung tama se borone bumung khokaba nini tomono nung salai di nung Kristan juk siblai khoroksa nung dor mano tei bai ka ar jaga nung BJP o thang hang tong makaba kai torno chini tutei nung kai toni busang ke kai toni bumung khona tomoni sakang nini bukhogo nugliable jafar phanu jole jag mukhang wachi chi jag mukhang borone yak si teng kintu nini ব্যবহার bain ta mono yak si teng kok sanai nini u tomono salai di nung nono ke ke bumung sa khaime de kok to khlai mena sung naigera nung o hanga saido borok khorok samang derana nin rot joto na daya to tongnemo nono ya kariya je BJP neta khlai to no khorok sa ya kayase dera ka ke nirok si dera ro sungno tabok sung ki ma thai sai to mani kichini bangi sung sai to personal bagai sung chini personal bagai sayable joto tipra do fa 19 do fa tong to mani boron bangi sung sabu sini busabu tei komor thana nai tongu sini ma pha komor thana nai tongu jora ta lama ka soi tok jak tongle ke bu kok thaise pa saya ruling party ho tongoi nirono to kok sadini si sung boot pass khai ro hojable mane kok thaise pa saya baniro kok sai di bori busa sikla ka hama kamai tong tongu sala sikla ka hama kamai tong tongu ne kok thaise pa saya baniro nirono sung boot pass khai ro mani ki niro personal hathungi de sung nirono boot pass khai ro bak par fazil rok nirono ma phata khubu kono komor nai dol sible শয়তান দল মতাই হায়া দল নিরনি থারে বুড়াসা তং বুড়াসা হাজিল নিরনি তং ইয়াকাদি ও হাঙ্গা স্ট্রাইড ও খরক সামং দেরানা जों याकायो हांगा स्ट्राइड न जों केबनो खति खायना थाया नांखाके जों सागनि थैखो थारनो सारै उतिरफोरा हाव लाइ बुबां खायगलां थांनाय तेफ्रामो थाया खाया जों काहे सोंनांगौ संमानि
borong rangjak patar konya jomatia TPF khlai tongma jorao bobagra ringui tongo pheba tabuk BJP u thangmani yagulo tini product hunka product cover hunka borjak hunka pheba abo noroni bisingti tam khaklai bisingti yorjak mani da eba buni dagi ungi da amai ke saman koklai hambai melai ke kok mui to mare rofi mane bagi sini media takuna omo ta singo bang kok kisa ekre ui thangkha o kok no bo sini maharaja product no bo cover mani rok rang thui chau mani rok borok no orai porai phanana nai tong mani rok ti pramo thaku prui sipai sinai tabo u hanga strike phai khang pai khang ke tei tis tong liya borne man thai mai angke borok komoro sipai sinai অর্থাৎ tabo je kok ti sajak bani ke বেশিরভাগ চিনি রিয়াকশন খা চিনি মহারাজা ন কবর মানি বড়ই টং মানি বাহাইকে নং চিনি মহারাজা উংতে তৈ নো উ মহারাজা ন নুকতে তৈ মহারাজা কে নুগৈ কোন নং বাহাইকে কবর মা খাবা ব খরকসা রয়্যাল ফ্যামিলি বরবলে ব বংশ গতনি বরক থৈ কিরংজাক মা ফাকরি খাপানো বুসুক বুথাই রক করি খাপানো তিনি বর যা খরকসা বুসলে ইংই আসাই যাবলে চিনি মহারাজা প্রদুত কিছু Mana nung baik ibu mengkuma kaba produk ha ni nama bahasa saya ble nung korok sab berui bono si nung wasogra di ang berui ingke baik ke tongna ni nang ini koin ini kena kok sana tongmani salari slide doro nung mafia ai sinung nung bono nakar sandi sini maharaja produk no nakar ma sandi nakar kangke nakar ma manai nung tini Kristen ta singo bango kono sawo nung kai to ni thani nakarma sama hai tini maharaja ni thani nakarma sandi map khlai si dinai ani kok lai kha ubagra ani nung sahodi aske bo nakarma no nai pia nung nakarma saya media tei ini action ফাইনে হলো nung ki sara জীবন sara বছর BJP mang khlai tong mona hinde BJP ke tongkhono no naidi batabok ta singang kok thaisa sai thangjak o hanga strai do khorok samang dera khangke BJP khlaifano ruling party o tongkhono ke bno phiogya je BJP neta tirpasa khlai to nairo daiti nang ko no rosaina di bubagrano kobor homani nang din salsa asike tirpasa na hanjagei dofane samung tang phaikya Dilli otlang thangoi nung Sini borok rok no tiprasa rok no 19 দফার no মাথলুক খলাই রওই চেংটা খলাই রওই বস্তা কা রওই হ্যাঁ দিল্লিও পর্যন্ত নং বড় সমাই কাই ফেজাবলে রেল রগ নং বনকে মইতরে পক পয়লা আকল করি বিরই নং বাইকে তিনি সাকসানো জ্ঞান গনা গো সেকাবা বুবাগ্রানি ইয়াগ রনা হাকে রং খানং থংকা হাকে ইয়াকাই রখা হ্যাঁ nang sa borom rolia ba asa sonman roliang la boi buba grani yang rong ka moto si subu tini nung ka ka choloi roi ha patap khiya kai ro khumulung no nung amai khlaijak ka rojang nung buba grano mukti kalai rojak yagra yakte horojak mukti debra yakte horojak mukti nung tamasa asa borono chat yoglang bun ha Bangladesh go beki nung hormon tak biang thang ba Taka Bangladesh abar fire aso dinglang na Nini thane omno koine ang Buba grana mi afron cover homani mi afroning 25 tarik ni salmariwo dakti nang media ni torof hoite ke omno na karma sadi na yangke naidu hanga stride hoite ke bhai ke nono sung sanaya banai gran dakti nang media torof na hadi ek mo bhai ke nomno ko ki feeling anai nin belai laijak haine bangai jono ang bar kok thaisa nang saitonani musugya nang bhai ke omno wa sogui kok saka boi baidi yojak nini sak din nang kok sa bhai ke nini bukhuni kok na khaba nang buba gran cover hinga kha boi bono khulung istongle nika cover sin ini bangang koi nai
nung buba grana map sandi map manai nakar masang kangke obonani kau